kan pu zel ṭhin a. Isuan Aizawl khawpui Chaltlang vel bawr a lang chiang khawp mai khi. Hetah Zonin te, Popo nen, ta kan Sangoi nen kan la lut peih lo ni. Biakin veranda pawh zau ṭha. Hria e. Aw, ka hria che. Ka la hria che. Ka u, ka u. Aw. Hei an nu ni maw? Buh neitupa hnenah chuan ngen rawh u. Amen. Pathien hmaa puonin i ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathien, kohran ho i hmangai a, i enkawl a, i kaihruai a. Chu i kohranah chuan rawngbawlna thawk tura min pe. Vawiin thlenga i kohran hoten kan la chang te, chutiang ang rawngbawl tura inpe, lawmluhna leh dahnghehna hun. A ropuizia chanchin ṭha eng chuan anmahni a chhun eng thei lohna turin, chuongah te chuan he khawvel Pathian hian ring lo te rilru a ti del ta a. Mahni thu kan hril si lo va, Krista Isua chu Lalpa a ni tih kan hril zawk ṭhin a. Keini pawh Isua vanga inbawi kan nih kan hril bawk ṭhin. Isua Krista hmelah chuan Pathian Leader leh secretary te, leh pro pastor chhungkua lo kal te leh lai kohrana a tul anga min ṭawiawmtu te, kan Lalpa Isua Krista hmingin, Bawngkawn Pastor Bial Standing Committee hmingin chibai ka buk cheu a ni. Vawiina ka inkhawm kan Pro Pastor Induction Program hetiang hi a ni. Hruaitu Pastor R.C. Lalnghakliana, Bialtu Pastor Synod Ruat, Pro Pastor Chanchin Sawi, Upa V. Lalthantlinga, Bial Secretary Junior, zawhna chhangtu Upa V. Saithumakawn, Aizawlah a lo piang a. An unau hi paruk an ni a, hmeichhia pathum leh mipa pathum an ni. Pro Pastor Robert Lalsiamliana hian nupui nei tawhin Zonunsangi Ralte Saithumakawn nen kum 2010 khan inneiin fanu pakhat leh fapa pahnih an nei a. An fate chu Lalropui Khiangte kum 10, Emmanuel Lalmuanzuala kum 8, Napoleon Hriatpuia kum 1 te an ni. Pro Pastor a nih hma rawngbawl tawhna te, thlarau bo zawngtute TBZ tirin Madhya Pradesh field-ah kum 2007 aṭanga 2010 chhungin Evangelist teacher-in a awm a. Chumi hnuah Synod Mission Board hnuaiah missionary niin Lucknow Mission Field-ah kum 1 rawngbawl. bawlin a awm leh a nih. Pastor rawngbawlna hna a thawh tawh, a thawh ṭan dan. Missionary-a a chhuah hnuah Hindi-in BD a zir leh a, tichuan Allahabad Bible Seminary-ah Hindi-in BD kum 2018 khan a zir zo a nih. Hemi kum vek hian Pro Pastor hna a dil a, a dil angin Pro Pastor atan lak a lo ni ta a. Tichuan kum 2018 Synod inkhawmpuiin Electric Veng Presbyterian Kohhran Biak Ina an neih khan Pro Pastor a ta. Lawm takin in lo thawkpui ang em? Lalpa leh Kohhran ho inkhawmpui a rawn dah chu lawm takin kan lo thawhpui ang. Khawngaih takin Kohhran hote lo ding ang u. Unaute u, hemi kan unau tak Pro Pastor Robert Lalsiamliana hi kan Synod inkhawmpuiin a ruat angin, Bawngkawn Pastor Biala Pro Pastor hna thawk turin kan Lalpa Isua Krista, Kohhran ho lal ber leh lu ber hmingin kan dah nghet ta a nih. Rawngbawl hna kawng tinrenga rawngbawltu thar thawkpui turin kan sawm a che u. He kan unau Pro Pastor Robert Lalsiamliana hi he biala malsawmna thlentu ni turin Lalpan malsawm rawh se. Amen. Le kan Pro Pastor hi lo la ding sela, Kohhran hote lo ṭhu ang u. Pro Pastor hmapui ber chu hei hi a nih. Pathien thu hril te, ringtute tihchak te, inthlahdah chawhharh te, hreawm tuar thlamuon te, Krista taksa tihpuitling te, a enkawlna hnuaia awm zawng zawng kan neih sak te, kawng tinrenga kohhran rorelna dan dik ngaihtuah te, ama enkawltu pastor rawn zel chunga Pro Pastor hna thaw te hi a nih. In zinga milian ni duh apiang chu rawngbawltu a awm zawk tur a nih. Mihring Fapa meuh pawh rawngbawlsak awm turin a lo kal lo va, rawngbawltu leh mi tam tak tlan nan a nun pe zawk turin a lo kal a ni si. Induction service-a lo kal zawng zawng te, Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Vawiinah hian he Pro Pastor ka nih kum thumna, kuma Bawngkawn Pastor Bial Pro Pastor-a ka awm tur hi vannei ka intiin a lawm tak zet a. Pathian leh Mizoram Synod chungah lawmthu hmasa berin ka sawi a ni. Tin, a dawt lehah chuan Bawngkawn bial hruaitute leh Pastor ṭhuthmun kohhran ten helai hmuna kan rawn awm dawn a, min lo dawnsawnna a lawmawmin a lungawithlak tak zet a. Tin, chu mai bakah Pastor ṭhuthmun, Pavalai lam te, KTP lam ten helai kan rawn luh dawnin kan bungrua te a ṭul ang ang min lo buaipui a, khang zawng zawngah pawh khan lawmthu kan sawi tel a. Tin, chutih rualin Bawngkawn bial puipa ten hrileng karah thinhrikna leh ṭihna nei miah lovin kan rawn thlen nia. Chawhlui dawng tak mai min kilpui bawk a, chungah pawh chuan lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, a dawt lehah chuan Bawngkawn bial Pro Pastor atan min dah nghet tu bialtu pastor-in a sawi ang khan, Pathian thu hril kawngah te, ringtute inthlahdah chawhharh kawngah te, hreawm tuarte thlamuan kawngah te, Krista taksa tihpuitlin kawngah te leh he Bawngkawn Pastor bial chunga kohhran ho te kan leh ngaihsak kawngah te ka phak ang tawkin, ka thei tawkin rawngbawl ka tum ang a, pastor bialtu pastor kaihhruaina leh a thu rawn chung zelin thei tawpin he bial tan hian thawh ka tum ang. Chumi ka tih theihna tur chuan tisa leh thlarauah kan chhungkua hian chakna kan mamawh dawn hle a. Chuvang chuan Kohhran mipui ten theihtawpa kan chhungkaw tan min ṭawngṭaipui ṭhin turin kan sawm bawk chu a ni e. Kha kha ka sawi thei tawk ni sela, a lawm e. Tuna chuan Pro Pastor thar te lawmna leh ṭawngṭai sakna ni turin Upa H. Lalthlamuana i lo sawm. Kum 2020 Synod inkhawmpuiin kan biala Pro Pastor hna thawk turin Pro Pastor Robert Lalsiamliana a dah hi Bawngkawn Pastor Bial Kohhran hote kan lawm hle a. Chuvang chuan an ni. Pa, kan Pathian min hmangaihtu, hei tukin ni thawhlehna ni ropui taka Bawngkawn Pastor Biala i rawngbawltu tur Pro Pastor thar Robert Lalsiamliana kan Synod inkhawmpui hmanga min pek avangin kan lawm a lawmthu kan hril a che. Lalpa kan Pathian, he khawngaih rawngbawl hna a thawhna tur kawngah tan. Aw, hei naupang hi a ni hi. Fel tawh khawp e, hei naute pawh awm thei tawh a lawmawm e. Emmanuel Lalmuanzuala. Tlangval a ni a. Tin, Napoleon Hriatpuia hi an pawm lai hi a nia. Amah han en mai hi chuan an chei dan hian ti hmeichhia ang reng hian ka hre deuh a. A sam an zuah sei lutuk a. Ka hmu tir phei chuan hmeichhia ni ta mipa ni khan ka hre chiang te ka ti ta deuh mai mai a. Ni khan kha an chhungkua an ni a. Hei, kan bial kan vannei hle mai a, Pro Pastor duhawm tak tak kan nei ṭhin a, hei tun ṭumah pawh hian Pro Pastor chhungkaw duhawm tak, hei bial chhunga rawngbawl turin Lalpan min pe a, a lawmawm hle mai a. Hei kei tan tak te pawhin a lawmawmin ka hria, Pastor chak lo, Pastor puih ngai kan ni khawp mai a. Chumi chu Synod hian a hria a, chuvang chuan Pro Pastor hi min pui tur leh min ti chak tur te pawh a ni ang chu, min pe ve fo mai a. Ka chhiar sual loh chuan Pro Pastor Lalsiamliana tuna kan Pro Pastor thar hi pariat ka thawhpuina tur a ni awm e tawh a. Pro Pastor hi ka thawhpui thei khawp mai a, kan chak lohna te Synod hian a hria chuvang chuan min pui tur te hian min pe ni hi ka ti mai ṭhin a. Tun kumah pawh hian hei kum khat chauh a ni dawn a, uiawm dawn hle mai a. Kan phak tawkin rawng kan han bawl dun dawn a ni a, kohhran hote. Amah pawhin a sawi ang khan chhungkua te pawh min ṭawngṭaipui kan ngai hle mai tih kan sawi duh a. Hei a hma kha chuan ka rilru lo buai khawp a, kan bial ziaktu Upa Thangtea bulah phei chuan, engtin nge aw, Pro Pastor kan nei dawn sia, rawng hi kan bawlpui ang. Kan inkhawm thei loh phei chuan engti tak hian nge maw kan tih dawn ni? Kohhran mipuiin an han hriatna hun te awm dawn bawk si lo a. Tin chu bakah kohhranin an tlawh hi a inthlahrung em, awm em em mai bawk si a. Engtin nge maw rawng hi kan bawlpui dawn ni ka tia, ka mangan thu te ka lo hrilh tawh a. Amaherawhchu sawrkarin ruahmanna thar an siamah chuan February thla aṭangin kohhran inkhawm mi 200 vel, 50% emaw a tlem zawk zawk a tia, chung vel chu min phalsak a. Chuvang chuan February thla aṭang chuan kan tih dan pangngaiin bial fang te pawhin kan han kual ang a, tin kan zalen deuh chuan kohhran in te pawh kan tlawh ngam tur a te kan han ngai tiang chuan kan phak tawkin rawngbawlna kan han thawk dun dawn a ni a. Chungah chuan hei, kohhran hote min ṭawngṭaipui zel kan duh a. Bawngkawn bial hi a bik takin ti ta ila, kohhran hote, kan upa te rawngbawlpui, kan minister te rawngbawlpui an nuam khawp mai a. Bawngkawn bialah hian minister pawh engemaw zat kan nei a, tiang chuan ni a. Kawng tinrenga rawngbawltu tling lo tak pawh ni la, min chawi kang a, tiang chuan min fui a, tih dan tur min hrilh a, tiang chuan min ti ṭhin a, chutiang chuan rawng kan bawl a. Hei kan Pro Pastor pawh hian lo hria sela, nuam ti takin rawng a bawl ka ring a ni tih kha kan sawi duh a. Hei vawiinah ṭhalai lam te, tin pavalai te, tin hei kan kohhran hmeichhe hruaitu lam te pawh an tel a, Anni te nen pawh hian theihtawpin rawng kan han bawl ang a, ke kan pen dawn a nia, a hlimawm a ni awm dawn hle mai tih kha vawiinah hian kan sawi duh bawk a ni. Tichuan, hei Pro Pastor te an chhungkua ni lo, anmahni chhungkhat laina te rawn tawh lo khan an khawngaih takin in awm hmunah an ding ve hrim hrim teh u. Pro Pastor te chhungkua rawn tawh lo kha. Panga a lawmawm e, an lo lawm cheu a ni. Inchukna kan ziak tuna sawi ang khan, bial sawn dingin sawrkar kaihhruaina zawm tul a ti si a. Chuvang chuan kan bial chhunga kohhran committee chin pawh bial sawn dingin a ti ngam lo va. Pro Pastor chhungte ṭawiawm tur pawh hian mi panga bak ni lo se tia, tiang te chuan ruahmanna an siam hram hram a, kan han zawm a lawmawm hle mai tih te pawh kan sawi duh a ni. Le, chungte chu thunawi te pawh kan sawi duh a nih chu. Pro Pastor duhawm tak kan nei thar a, a lawmawm hle mai tih kan sawi a ni. Tichuan, kan program-ah te angin kan kal chhunzawm ang a, kan inkhawm kan ṭin dawn ang a, kan zavaiin kan ding ang a, tichuan malsawmna sawi turin Reverend Zawlṭhuama, kan Minister Senior kan sawm ang a, tichuan kan inkhawm kan ṭin dawn nia, i lo ding ang u. Bawngkawn Pastor Bial ṭhang zel tur le ropui zel tura buatsaihtu le malsawmtu kan Pa Pathien chu chatuanin chawimawi le ropuiin um sela. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, a Pa Pathien vana mi hmangaihna le ṭhatna te, Thlarau Thianghlim pawlna le kaihruaina duhawm tak chu vawiinah hian Robert Lalsiamliana te chhungkuaah le in za chungah hian tuna le chatuan atan lo um zel rawh se. Amen. Khawm ban thla kan la mek vel mek a nih. Bial committee ten thla an lakpui dawn ni awm e. Hnuaia refreshment kan dawn. Karu. Refreshment. YouTube-a ka dah ṭhin, YouTube-a ka dah dawn ni chiang. Hei refreshment te an lo siam a. Nia. Refreshment kan ei dawn ni. Thlum hi kin ang. Kohhran an ni ringawt tihna a nia. Refreshment kan ei zo chiah. Aw, hetah hei hnung lama awm a. Hall hnuai. Hall hnuai a ni. Hall a ni ta hi chu. Kan haw tawh, thla dawk dawn a ni.